Bismillah, alhamdulillah, asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad, amma ba'd. Saya ngomongnya pakai bahasa Indonesia, pakai bahasa Sunda. Karena protokolnya pakai bahasa Indonesia. Jadi saya ini ad-dhaif kal mayyit. Tamu itu seperti mayat. Jadi kumaha nunita, lamun nu ngamimitian bahasa Indonesia, saya pakai bahasa Indonesia dulu. Barangkali orang Pagaden nggak ngerti bahasa Sunda. Jadi kalau saya pakai bahasa Indonesia karena saya warga negara Indonesia asli dan berhak menjadi presiden. Tapi kusabab Roma Irama nyalon, jadi uing mundur, makanya kudu ribut jeung lanceuk. Tadinya saya yang sudah mau nyalon, kan sudah pada paham kalau saya nyalon wakilnya Sumanto. Kenapa saya pilih Sumanto wakilnya? Karena kalau ada pejabat korupsi tidak akan saya ajukan ke pengadilan, senang dihakan ke Sumanto. Tapi ternyata Allah berkehendak lain, Roma Irama nyalon, jadi terpaksa saya mundur, ngelehan heula kalacek Roma Irama heula we. Tapi saya agak berpikir agak buat jangan-jangan iya ya Roma Irama jadi presiden, karena menurut ramalan Jayabaya Pati Majapahit, Indonesia ini akan dipimpin oleh Noto Nogoro, katanya Noto Nogoro, No Soekarno, To Soeharto, No anaknya Soekarno, Bu Mega, sudah gonya gayanya Gus Dur, O-nya Yudhoyono, yang belum tinggal Roma Irama kayaknya. Jadi kebayang kalau Roma Irama jadi presiden, wah itu kita tenang, tidak ada unjuk rasa karena dia dakwahnya pakai mengingatkan rakyat pakai seni, gitu kan enak. Ada yang begadang, begadang jangan begadang, sudah. Ada yang begadang, begadang jangan begadang, sudah. Ada orang yang lari pagi hari Minggu tidak sholat subuh dulu, diingetin lari pagi memang perlu. Tapi jangan buru-buru, sembahyang dulu, sholat heula atau wakalumpat. Jangan karena kesehatan, lalu Allah kau lupakan, keterlaluan. Gunakan kesehatanmu demi agamamu, lari pagi. Jalanan makin ramai, lari pagi. Sedangkan masjid sepi, lari pagi. Itu. Pagaian orang Pagaden, teteh. Ada orang stres gara-gara menghadapi kehidupan seperti sekarang ini, dielingan stres. Obatnya iman dan takwa dengan mensyukuri apa adanya. Persetan dengan stres. Ada orang ribut gara-gara milih bupati beda. Kadang-kadang di kita begitu, yang jadi lurahnya orang lain, yang ributnya rakyatnya. Padahal paeh mah malah dikubur ku lurah, anggarnya ku tatangga. Makanya pilkada Subang mudah-mudahan melahirkan pemimpin baik tapi tidak menimbulkan ekses negatif. Amin. Siapa saja yang nyalon bupati di Subang pasti orang-orang terbaik Subang. Pokoknya mah jangan saling menjelekan, karena yang menjelekan itu berarti orang jelek. Itu saya mengutip pendapatnya Pak Haji Ojang. Jadi Pak Haji Ojang itu bupati Subang, pernah saya dengar sambutannya, malah dia yang ngomong gitu. Biasanya mah calon bupati nu sok ngagogoreng teh, ya mah kaden kitu, ulah silih gorengkeun. Cenah kitu cek Pak Ojang, tak dikutip kuing ayeuna. Jadi jangan ya rakyatnya, karena bupatinya juga nyuruh begitu. Nggak usah ribut gara-gara persoalan pemilihan bupati. Adapun baligo pak gede-gede itu mah ikhtiar politik. Sebenarnya tanggal 8 September bupati Subang sudah ditentukan oleh Allah siapa. Tapi ikhtiar politik dilakukan pek pak alus-alus ikhtiar. Ulah pak goreng-goreng. Sebab digoreng-goreng ge geus dijadikeun ku Allah mah boro-boro jalma gede. Nu ngaranganan cacing ku Allah geus jadikeun mah bisa nerus bumi. Tapi traktor masing badag oge teu bisa ka jero bumi. Anggar we di luhur gitu kan. Jadi jangan ribut ya. Nah makanya kalau ada orang ribut ku Roma mah dielingan, stop pertengkaran, stop perdebatan, stop permusuhan, stop. Ya stop, saya juga capek nyanyi terus. Seperti perdebatan bagaimana peringatan Isra Mi'raj, nggak usah ribut. Ada orang yang tidak suka, biarkan saja. Ciri dunia ini ada yang suka, ada yang tidak suka. Jadi kalau ada orang tidak suka nggak usah alergi. Bukti kita hidup di dunia. Karena kalau orang suka semua nggak rame. Jadi kalau ayah mun aya nu teresep teh kudu ribut kan bae. Bukti ayah nu resep teh aya nu teresep. Jadi mun aya nu teresep kana rajaban kajeun dateng ngadak-adak aya nu teresep rajaban eueuh. Uing teh angeus-angeus ieu ceramah ti memiti rajab teh ka ayeuna geus hapi teruy we. Geus naon geus Sa'ban ayeuna anger we pinu. Tapi kok engke pinu we jadwal teh naon sababna? Sabab ternyata tidak bisa dihalangi oleh orang yang tidak suka. Hoda eueuh dalil na pajujun rajaban mah bid'ah eueuh ti dituna, lain eueuh ti dituna maneh can ka ditu. Geus sakitu jawabna. Ringan saja kita jawab. Nisfu Sa'ban, malam nisfu Sa'ban tidak ada hadis yang memerintah dari Rasulullah. Malam Jumat Yasinan eueuh hadis anu nitah, enggak usah ribut, jawabnya gampang. Kalau tidak ada hadis yang memerintah, tolong buktikan ada enggak hadis yang melarang.
Sakitu nah ngajawabna. Jadi teribut. Lamun yasinan malam Jumaah hadis anu nita, tanyakeun ku ibu aya teh hadis Rasulullah anu nyarek yasinan malam Jumaah. Ngeus gampang. Jadi mun eueuh nu nyarek eueuh nu nita, nah kunaon ribut? Masa baca Quran dianggap jelek? Bener teh? Cing kira-kira ari nisfu Sya'ban kamari jelema ngaliung terus maca Yasin alus goreng. Lamun aya nyebut goreng naik ku aing ustad namun ditampiling ku aing ayeuna. Serius, kalau ada yang bilang jelek, ustad bagaimanapun saya tonjok jelasin. Kenapa baca Quran kok dianggap jelek? Goblok kamu. Terus terang saya begitu kalau orangnya. Karena bagi saya tidak boleh menjelek-jelekan sesuatu yang baik. Orang baca Quran kok dijelek-jelekin. Orang silaturahmi dijelek-jelekin. Orang rajaban kayak begini dijelek-jelekin. Apa jeleknya? Silaturahmi berkumpul, yang punya duit sodako, bener gak? Yang punya makanan dikeluarkan, yang punya tikar saja dikeluarkan untuk orang yang mau ngaji. Ini kebaikan semuanya, masa dijelek-jelekan? Idqila kamuzayyifin sahihah li ajli kauni fahmi qabiha. Siapa saja orang yang suka menjelekkan sesuatu yang bagus, itu menandakan tong kosong nyaring bunyinya. Air beriak tanda tak dalam. Muncul bahasa uing mah ustadna ustad kalapetong. Eueuh elmuan tak ustad begitu patut. Makanya saya berani teu kudu ngadalil, capek ngadalil mah geus kakeupel ku aing elmuna gelut jeung aing mah. Lamun aing eleh aing taslim, lamun aing menang maneh kudu taslim. Begitu kalau saya orangnya. Karena saya mah biasa, gelut biasa ngaji osok. Jadi gitu. Kalau orang-orang tertentu tidak usah ngaji gelut. Kenapa? Karena percuma dan diskusi oge dengan sakit kituna pangartina. Maca kitab teu ngarti, naon teh ngarti, diasongan kitab bunul teu beulul ngaji gelut aja aing mah. Gitu kalau saya begitu orangnya. Punten da urang Garut, anak Jawara, anak DI. Ya begitu saya ya. Saya ini tidak pernah membeli orang kalau tidak menjual, tapi kalau lu coba-coba jual, gua beli. Kalau lu selalu menyalahkan amalan saya lawan kamu. Karena saya juga tidak enak kalau selalu dicerca, dicaci maki. Rajaban eueuh di tuno bid'ah, nu bid'ah malin rajaban, lamun nakal bedug ku aki-aki bid'ah. Jika dia di Subang ulah sok nakal bedug ku aki-aki, nakal bedug mah ku panakol. Sebab mun dia takol bedug ku aki-aki paeh, aki-akina dipake nakal bedug. Nah, kalau ada orang mati tahlilan itu bid'ah. Orang mati tahlilan itu bid'ah. Jadi kalau orang mati itu dikubur, yang tahlilan mah yang hidup. Ini nu paeh tahlilan. Nah kalau ini fatwa, nah kalau ini haram warga BTN Subang, BTN Pagaden Permai, haram kalau kawin ke wanita sekampung. Ya, haram hukumna kawin ke awewe sakampung. Loba teuing, boro-boro kawin ka sakampung, kawin ka hiji ge rudet. Komo awena bawel jaba judes mah, gitu kan? Jaba matre awena mah geuning di ditu, awewe matre mah di dieu mah pati beda. Di ditu mah pan awewe teh malah latre, di ditu mah di ditu awewe matre mah kasalaki ge ditoelan ku salaki, ditoelan diajak sare ku salaki kadeun maling. Burung pipit bawa ke dondong minta duit dong. Salakina kan pusing, burung pipit bawa ke dondong, jepit burungku dulu dong. Eta mah matre. Insyaallah kalau di sini saya lihat wanita-wanita solihah semua ada. Wanita-wanita yang ready to use, siap pakai. Ya, gitu wanita mah harus siap pakai. Jam berapapun diajak suami harus nurut, kalau tidak dosa. Begitu ya Bu ya. Idza da'ar rajulum ra'atahu ila firasyi fa abat fabata ghadban la'anat hal malaikah hatta tusbiha. Apabila seorang wanita diajak suaminya tidur dan menolak, suaminya marah, maka malaikat turun semuanya dari langit melaknat wanita tersebut sampai subuh. Sok sia meni dilaknat mending ngalayanan. Jawab sing tarik mending dilaknat mending ngalayanan. Ya, ka bapak-bapak nu geus lami teu dilayanan, engke peuting cobaan toel. Wilujeng dilayanan. Gitu. Harus begitu, nggak boleh nolak ya. Jangan kayak tangga saya. Hah? Jangan kayak tangga saya. Ditolak terus suaminya sampai subuh sampai pagi nggak pernah diladenin. Pagi-pagi suaminya masih penasaran, nanya ke anaknya, mana malu? Lagi di dapur, bilang sama malu, sini kata bapak gitu. Malam mau nelfon bapak, malam nggak jadi terus. Anaknya pergi ke dapur, mak kata bapak kata sini, bapak mau nelfon malam nggak jadi. Anaknya mah pikirannya nelfon bener, ibunya udah ngerti itu isyarat. Kata ibunya bilang sama bapak loh, nggak ada sinyal gitu. Anaknya balik lagi ke kamar. Pak, katanya, kata mama nggak ada sinyal. Bilang sama mama lo, kalau nggak ada sinyal terus bapak mau nelfon di luar. Balik lagi. Mama katanya, kata bapak kalau nggak ada sinyal terus bapak mau nelfon di luar aja. Teriak istrinya dari dapur, sok we bapak nasian nelfon di luar. Aing muka wartel sekalian. Sudah, jadi saya berharap kegiatan ini jadi syiar yang baik untuk umat Islam. Minimal untuk mengingatkan kita akan kebaikan-kebaikan. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub.
Barang siapa yang mengagungkan syiar agama Allah, maka itu dicatat sebagian dari takwa hatinya. Mudah-mudahan kita semua termasuk golongan orang-orang yang bertakwa dan punya keinginan untuk terus merubah diri ke dalam kebaikan di hadapan Allah. Baik, saya singkat saja ngajinya, sebab singkat atau panjang pun amplop geus dibikeun. Nges 2 minggu kamari teh ingat nerima ieu da ditransfer teh nyaho. Dengan peringatan Isra Mi'raj dan menyongsong bulan suci Ramadan, kita jadikan masjid sebagai sarana meningkatkan iman dan takwa. Ieu judulna meni loba pisan. Sabab pinter, sabab memang doa ti Nabi nage gabungan ieu mah Allahumma barik lana fi Rajaba wa Sya'bana wa balighna Ramadana. Jadi kalau selalu dikait-kaitkan memang di Nabi nage ngait. Sinergis 3 bulan ini. Oleh karenanya tidak salah, dan memang kita mah harus pakai judul kalau ceramah teh. Pengajian ayeuna mah di Indonesia mah kudu make judul. Lamun Rajab Rajaban, mun Mulud Muludan, mun ngaji Senin Senenan, lamun Minggu, lamun Kemis. Heueuh ta eta intina mah ngaji we intina mah. Baik, saya mulai saja. Apa Isra Mi'raj itu? Isra menurut bahasa artinya telah memperjalankan. Mi'raj menurut bahasa artinya alat untuk naik, tangga, taraje cek urang Pagaden mah. Saya barusan sudah melakukan Isra Mi'raj, diperjalankan oleh Pak Haji dari rumahnya karena mobil saya diparkir di rumah Pak Haji. Jadi Pak Haji alhamdulillah ngaku heula ka ditu nitah ngopi ngan uingna teu ngopi-ngopi. Engke ngopina bahan keneh keur buka engke. Nah jadi kana bahan-bahan we. Teu kudu ketang teu kudu, tapi can naon-naon geus anu mahanan. Mahanan ka beuki uing, peyek. Ya, peyek Pagaden pangkapakena ku uing. Peyek sa teh? Bu Haji Oyok teh eta mah uing sok pesen kamari pesen opat black. Pangkapakena ku uing. Nah, jadi belum apa-apa begitu. Nah, tadi kata panitia Pak Jujun, mangga urang kawitan saya berangkat. Nah, saya diperjalankan namanya Isra. Kebetulan tempatnya juga ternyata agak tinggi, ada tangganya, maka saya naik. Nah, ini Mi'raj itu ini nih. Mi'raj itu isim alat artinya tangga. Tak iya tah Mi'raj teh. Makanya saya barusan sudah melakukan Isra Mi'raj. Isra Mi'raj cek bahasa. Malam Jumaah Bapak sok Isra Mi'raj ka Ibu. Bapak keur nonton TV di geruan ku Ibu, pas sini dong aku kesepian. Bapak pergi jalan dari pertengahan ke jero kamar. Di kamar Ibu keur ngagoler, Bapak naik Mi'raj. Itu Isra Mi'raj menurut bahasa. Isra Mi'raj menurut istilah adalah yang kita peringati sekarang. Nah, ini mah bukan itu. Peringatan Isra Mi'raj yang kita peringati mah Isra Mi'raj kata istilah. Apa definisinya? Perjalanan Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam dari Masjidil Haram ke Sidratul Muntaha, bolak-balik itu takrifnya. Itulah Isra Mi'raj yang sedang kita peringati setiap tahun. Pertanyaan pertama, kalau saya nanya pada ibu orang-orang Pagaden Permai, pertanyaan yang pertama, kalau saya tanya, apakah sampai di manakah Nabi Muhammad Isra Mi'raj? Jawab, sampai di manakah Nabi Muhammad Isra Mi'raj? Tapi ke mana? Sidratul Muntaha, bener, di mana? Di luhur, mana luhur teh? Eta malah langit. Tuh Pak Jujun di langit, itu langit ya? Ya, saya naik pesawat, tengah geduk ke langit teh. Berarti jawaban ibu salah? Tidak, jawaban ibu benar. Tapi kalau jawabannya seperti itu akan mengundang lagi pertanyaan yang lain. Seandainya ibu ditanya, Nabi Muhammad itu Isra Mi'rajnya sampai mana? Jawab oleh ibu warga BTN Pagaden Permai. Nabi Muhammad Isra Mi'rajnya sampai kepada Allah. Titik. Jadi tepi ka mana cenah? Tepi ka Gusti? Pasti. Kenapa? Karena Nabi dipanggil Allah. Pasti sampai pada Allah. Pertanyaan kedua, Nabi Muhammad itu sudah sampai pada Allah. Pertanyaan kedua, lalu kita warga Pagaden Permai mau kapan Mi'raj sampai pada Allah seperti Nabi? Ayo mikir kadinya ta. Jadi ulah peringatan Isra Mi'raj we nyaritakeun Nabi geus tepi ka Allah, ari urangna iraha rek tepi ka Allah. Tapi kan Pak Jujun batur Nabi Muhammad mah pakai buruk. Kalau saya pakai apa? Pakai buruk. Buruknya apa? Buruknya yang dioleh-oleh oleh Nabi dari Mi'raj itu. Kata Nabi, as-salatu mi'rajul mu'minin. Salat itu adalah alat mi'raj kita menuju Allah. Jadi kita juga punya buruk. Namanya Pertanyaan ketiga, sok sarolat tara. Di Pagaden Permai salat dur cong dur. Non bedana Pak Jujun dur cong jeung cong dur. Dur cong mah dur bedug ngong adan cong salat. Ari cong dur mah cong salat lohor karek salam dur bedug asar. Pertanyaanna dur cong dur. Jawab setong wadul dur cong dur. Lamun congdur berarti loba nu ngakhirkeun salat. Ada yang suka mengakhirkan salat di sini ada? Jam 1 belum salat duhur ada? Setengah 2 belum salat ada? Jam 2 masih sibuk dengan pekerjaan ada? Nu ngakhir-ngakhir salat aya?
anu telat salatna aya, nu belang betong salatna aya, nu tara salat aya, di Pagaden kene nu tara salat hadir jelemana ka dieu kira-kira kabeneran. Dangukeun ku cepil jalmi nu tara salat. Adalah sopan teuing aing ka nu tara salat mah. Ka nu tara salat mah kieu dengekeun ku gegebir sia. Ada nabi yang bisa ngomong sama binatang. Siapa? Nabi Sulaiman. Sulaiman mengumpulkan binatang. Ditanya satu-satu oleh Nabi Sulaiman. Yang pertama ditanya adalah ayam. Yam, kok. Sehat yam, kok. Apa kabar, kok. Kamu suka syukur pada Allah yam, kok, kok, kok. Gimana syukurmu pada Allah yam, kok, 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 kok. Warga Pagaden Permai tidak akan ngerti, tetapi Nabi Sulaiman ngerti. Kata ayam begini, terima kasih ya Allah, engkau sudah menjadikanku seekor ayam. Untung engkau tidak menjadikan aku seekor kucing. Kedengaran sama kucing, kucing marah. Wow. Kata ayam, don't angry to me, cat. Jangan marah sama saya, kucing. Saya mah bahagia aja jadi ayam, kan ada soto ayam, gak ada soto kucing. Kamu suka syukuran? Yam, suka. Gimana syukuran kamu? Terima kasih Allah, engkau sudah menjadikanku seekor kucing. Untung engkau tidak menjadikanku seekor anjing. Kedengaran sama anjing, anjing malik. Ayo. Nah, on cara tong ngamak atuh nying uing bunga jadi ucing. Ucing sare jeung dunungan dina ranjang mun aya bangsat nyumput kana kelek dunungan. Di dinya mah sare di luar kaujanan kanginan bangsat ngagogog bangsat boga bedil ditemak beja dulu maneh. Mana sok syukuran taracing, osok gimana syukurmu? Terima kasih ya Allah, engkau sudah menjadikanku seekor kucing. Untung engkau tidak menjadikanku seekor anjing. Kadengan ku anjing, anjing malik. Naon asa anjing? Kadengan ku bagong, lain ku kadengan ku bagong. Bagong malik anjing, naon anjing? Mau maneh watu nying, tong mawa aing nying cek bagong tak kitu. Sok aya di Pagaden nu sok kikituan, naon anjing sok aya. Tatita eureun eta teh kalakuan bagong teh. Babi, apakah engkau suka syukur pada Allah? Suka. Gimana syukurmu pada Allah, babi? Kata babi, terima kasih ya Allah, engkau sudah menjadikanku seekor babi. Untung kau tidak menjadikanku menjadi orang yang suka meninggalkan sholat. Nah, sok pikir heula. Jadi cek bagong teh kumaha? Nuhun Gusti, abdi ku Gusti geus dijieun bagong. Untung abdi ku Gusti teu dijieun jadi jalma nu sok ninggalkeun. Jadi kesimpulanna jalma nu tara salat teh darajatna sarua jeung dengekeun para bagong. Pak Jujun manggil siapa? Manggil orang yang tidak suka sholat. Nah, kalau ada seandainya di sini orang tidak sholat, lebih baik berdoalah pada Allah Anda. Ya Allah, jadikan saja saya seekor babi. Serius. Kenapa? Karena kalau babi mati, tidak akan ditanya apa-apa oleh Allah. Tapi kalau manusia meninggal, yang pertama dihisab di hari kiamat, kata Rasul, adalah sholatnya. Jadi saya nanti ditanyain sholatnya dulu. Jujun sholat, sholat. Kalau sholat, amal yang lain dihitung. Jujun sholat, ternyata tidak sholat. Amal yang lain tidak akan dihitung satupun oleh Allah. Makanya sholat oleh para ulama diibaratkan angka 1. Amal yang lain angka 0. Pertanyaannya, kalau angka 0 dijajarin sampai pamanukan, tidak ada angka 1-nya, manfaat kan 0? Jadi mun aya jelema bager tara salat percuma teu dihitung naon ku Allah sabab bawa salatan. Ibarat angka 0 jajarkeun teukeun kablanakan, eueuh angka hijau ngagorolong ka laut. Makanya satu dulu tanamkan. Tak as-salatu imaduddin. Tegakkan dulu salatnya, baru amal yang lain ngikuti. Kalau amalnya tambah 1, nolnya tambah. Amalnya jadi 5, nolnya tambah 5. Jadi 100.000 nilainya kan? Kalau 6 nolnya 1 juta. Kalau 9 1 miliar. Kalau 12 1 triliun. Kalau 20 itu bisa maca uing geting sabaraha. Jadi itu intinya, jadi sholat yang pokok ya. Tapi saya bahagia Pak Haji sekarang, para panitia, para kesepuhan, kalau saya masuk rest area mau ngaji ke Tangerang, ke Jakarta, itu kalau masuk rest area masjidnya bagus-bagus kan? Itu biasanya 10 menit sebelum waktu sholat itu biasanya ibu-ibu, bapak-bapak, keluarga turun dari mobil dengan pembantunya, dengan anaknya, turun dari mobil mewah, ngambil air wudhu, duduk 5 menit sebelum menjelang waktu azan, mereka sudah duduk menunggu waktu sholat. Saya bahagia, saya terhibur, saya bukan apa, saya benar-benar terharu. Kenapa? Bahagia. Udah makaya, mobilnya mewah, duitnya banyak, cakep, cantik, sholatnya awal waktu. Wah, pokoknya mah TOP BG TPSN weh, top banget pisan deh. Nya beunghar, mobilnya mewah, loba duit, sholatnya awal waktu pan keren. Nah, ari urang Pagaden. Saya kan ngomongnya di Pagaden, jadi nggak usah ngomongin kampung lain, udah aja Pagaden. Nah, ari urang Pagaden. Boga salaki BP7. Apa BP7? Bapak pergi pagi-pagi pulang petang penghasilan pas-pasan. Punya rumah S-nya 28. RSS, SSS, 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 SSS. Rumah sangat sederhana, sisi susukan, sabulan sekali setor, susah santai, sempit sekali, saselekan, sasesolat, seperti sepena, sumurna saat, susah senggama, susah senang sama-sama, jeung pas sedak-sedak. Punya suami kerjanya pas-pasan aja, gajinya habis sebulan juga tidak.
Awal bulan 10 hari sudah habis gajinya, apalagi dikreditkan ke BTN. Dia disakolahkeun tah SK na. Menjadi tinggal sabarata gaji dibawa ka imah. Yang lebih parah itu kerjaannya cuma nyangkul di sawah orang. Kerjaannya cuma nyangkul di sawah orang. Saya hafal cuci bapak apa-apa ada pegawai negeri aing geus sarua. Saya juga pegawai negeri sipil golongan 4A saya ini Bu, petot-petot ge. Teu diurus-urus golonganna kudu geus 4D. Tapi tara diurus diantep we. Gitu sabab nyata sibuk teh kieu. Petot-petot pan dosen uing teh. Nyaho uing babaturan uing eueuh nu di imah SK-na. SK uing wungkul nu salamet aya we di imah SK uing mah. Alhamdulillah. Candi alhamdulillah pikirna candi kabangkeun SK uing mah. Nu babaturan mah ditanyakeun mana SK mana eueuh candi bang. Subhanallah, kan we mending pegawai negeri ieu para tukang bubur macul tara salat. Nu gableg sawahna we salat, anu bubur maculna tara salat kan belegug da jelema teh. 2 kali lipat rugina ge di dunia sengsara, di akhirat celaka. Cing atuh teu bagian-bagian dunia akhirat mah siapkeun. Jadi kalau di Pagaden ada orang miskin, itu harus paling duluan salatnya. Ieu mah keur mah miskin, gogobrogna leutik, dahar korek-korek cok, goreng tara salat, hirup beli eueuh pulukeun sia mah hirup teh. Pak Jujun meni nyarekan we nu miskin atuh nu beunghar. Teu aing mah teh hayang nyarekan nu beunghar. Sobat uing mah dulur uing mah leuwih nu mana heula Jujun mun milih dulur, nu miskin heula, nu beunghar mah engke kadua. Sabab kuringa sobatna nu miskin heula, ek nurutan Nabi, sobatna nu miskin nu fakir. Tak ieu ku sabab ka sobat mere heula tausiah ka sobat. Nu beunghar paduli teuing rek cilaka di akhirat teh kumaha maneh we da dunya geus ngalaman. Tapi kalau orang kaya nggak begitu Pak Jujun, saya juga pengen akhirat bahagia. Ya berarti orang kaya pinter. Selain di dunia dia siapkan untuk akhirat. Tapi kan ubengar mah bagian-bagian akhirat ke dunia geus bagian ari maneh miskin. Dunia teu bagian akhirat cilaka. Mata ku uing dibejaan kanu miskin. Maneh kudu taat ka Allah pangheulana leuwih taat batan nu beunghar. Urang anu gablek sawana nu salat, anu maculna salaki maneh tara sarolat. Bejaan salaki maneh tong kocok tong siga tong boloho jiga kitu. Jadi kudu pangheulana salatna. Satuju? Pak Jujun tapi kan kasar eta nyaritana. Paduli da uing mah makhluk kasar. Lamun Jujun makhluk halus malah nu datang ayeuna. Sabab Jujun makhluk kasar mun ngomong darana kasar hampura amis anggap madu pahit anggap jamu duanana ge ubar. Jujun balik ka jiti panyakit urang ge sing calalager. Nah, di antara penyakit upang rujitna hareupeun Allah lain kudis lain kurap lain hapur tapi jaman utara so. Jeung ari ubar mah pan pahit rata-rata. Di mana pahit jadi mati. Jadi Jujun teh nya rek mawa dodol 3 ru teh da nu batur pabrikna. Jujun 3 ru rek mawa jeruk oge nu batur kebonna. Jujun Junaedi rek mawa doma bahaya. Jujun Junaedi mawa doma teh bisi nubruk. Sabab boro-boro katibruk doma Garut rangae katubruk sapi impor wae hancur. Katubruk sapi tanuk leutik. Ku katubruk doma Garut mantek moal mawa doma teu mawa dodol. Moal kanyaah we ka urang Subang, ka urang Pagaden. Apa ini kasih sayang saya? Ya terserah apakah Anda menafsirkan apa, tapi inilah rasa sayang saya pada Anda. Beres ngaji ti dieu panyakitna sing calalager, nu salatna di akhir-akhir komo nu utara mah sing jadi so. Kata ibu tersinggung saya Pak Jujun dari tadi saya marah nih sama Pak Jujun di hati. Kenapa? Itu kan suami saya nggak sholat. Tapi biarin meskipun nggak sholat juga kan saya mah sayang sama dia. Dia kan romantis suaminya. Emang gimana romantis kan tiap malam saya dipeluk sama suami saya sampai subuh. Nggak ada di komplek ini yang suka meluk istrinya sampai subuh tiap malam kecuali suami saya. Uyuhan ya tuh dek di kegepan ku bagong sih teh. Pak Jujun itu mah anak saya nggak sholat tapi meskipun nggak sholat saya bangga punya anak. Emang apa yang membanggakan ibu? Dia ranking 1 terus di sekolahnya bahkan sekabupaten Subang nilainya paling gede. Bangga ibu punya anak yang pinter bangga tapi tak sholat. Iya. Ulah bangga, mun ibu boga anak pinter tara salat, ibu lain keur boga anak pinter, boga anak anjing pinter, begitu. Bukan main-main, saya serius. Gitu ya, makanya anak ibu salat dulu yang penting. Ieu mau dibagi rapot nilai matematikana pentel 5. Meniriwo ka imah teh. Bapak sini, anak kita nilai rapotnya nilainya 5. Kita malu masa matematika 5. Gimana anak kita meniriwo? Budak matematikana na rapotna pentel 5 riweuh, ari budak geus balek can salat ngajar dog wae. Nah kumaha sih? Kalau anak bapak nilai matematika di rapotnya 5, don't worry, jangan khawatir. Ngitung mah banyak kalkulator, Bu. Saya dulu matematika saya di SD 10 loh di rapot. Sumpah 10. Temen saya 5. Ayeuna ngitungna pinter si eta daripada urang. Sabab si Jujun mah tara make kalkulator, si eta mah dan nyeun material. Gawena teh kieu we, tereh. Jadi ilmu uing ngitung baheula teh teu mangpaat dibanding ku si eta. Jadi tong riweuh,
matematika 5 meniriwe ai budak teu salat ngajar dog wae tah ieu umat Islam teh salahna teh. Kan anak sekarang mah Pak Haji pulang sekolah jam 1 siang balik dari SMP, yang ditanya sama ibunya bukan sholatnya, apa yang ditanya? Makannya. Nah kok telat banget, cepat jam 1 nanti sakit perut loh, sakit ayo makan. Dahareun nu dihakan nu ditawarkeun teh. Jarang kan ada orang tua begini, anak datang jam 1 nak sudah sholat belum? Udah, di mana? Tuh di situ. Di mana? Tuh masjid sono. Ya, nanti mama sekarang ke sana. Mau nanya apa benar ada kamu sholat di sana? Tuluy ditatanyakeun ku indungna ditalengteng. Dah, mun aya nu kitu di Pagaden ceuli aing tah. Tah ceuli aing tah. Ceuli cek sairung. Bu, ibu, anak sekarang kan balik jam 1 bajuna teh barlok geuning bari barase. Ditanya teh ku indungna, kunaon eta baju barlok? Ngajawabna teh budak enak ku lagu. Aku terjatuh dan tak bisa bangkit lagi. Eta baju barase kunaon? Aku tenggelam dalam lautan luka dalam. Telat dibalik teh ka mana? Heula mane telat? Aku tersesat dan tak tahu arah jalan pulang. Ya Allah, baong-baong teuing sia ditanya sebener-bener ngajawab gitu. Lamun nasib maneh kumaha lamun mages eueuh aku tanpamu. Bubuk raginang. Geus dibere payet hayang raginang. Non urusanana saya ningali jam ibu riweuh. Ari ieu jam saha? Ditempona ku saha? Masalah buat lo. Teruskan. Terima kasih sudah menyaksikan video-video yang telah kita buat. Akhir kata, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.